Kulungka, kok khorang ni kok bara kok tamawo, ang nore baksa tongo shobnom. Tini na kok tama bubak ra ungkha. Tirpura hastewa plastik re, tirpura khalai snamai ti sana bagai. Tini Sukanta Academy wo, maganang hani snamjak sani kap, bagmani panda, songsai rikha, hasteni montirokra, Biplop Kumar Dev. Thengrung rok samunga raja sayate kubulma bai TMC ni khorokba thengrung rongna romkha police hangkoni dorba nogobo borokna tisa jakha yagulo borokno phiyokna bagai phai sokpaikya West Bengal ni kerong thengrung rok krak sala tipra mathani kaisa kok labna tiye kokcha panda khlai jakha nabin charawo o kokcha pandawo phaiman jakha YIFI ni yaksu kasko sadana jakma te tipra mathani adong songbo Kerak salah hai punga siri khorok ni tiprasani mangkathi manka Bisramganj rail station ganawo patima thayo thangi sogoi ka police yagulo mangkathi nya Bisramganj saknai nogo rohar jakha Kerak salah hai Bisalgarh bangsi parawo punga siri rabat bagano kotok sorjak manka nukhungni hamjak Priya Debarmani mangkathi bosai Jisurai Debarma koktamawo saimangka Priya tai Jisurai khorok ni nukhung khatani mungsawalai mungkari hene tamni bagai kotok sori thinya nangkha jotona wana laija amsani lukurok tini kok bora kok tamaron paikha nor sayoi nai tongdi kok khorang